بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Adapun tergesa-gesa dan berusaha meningkat dalam kebajikan. Ini bagian yang ketiga dari sesuatu yang menghalangi, merusak, atau menghambat ibadah seseorang, perjalanan hati seseorang menuju kepada keridhaan Allah adalah tergesa-gesa dalam menuju atau meningkatkan kebaikan. Maka itu tergesa-gesa tadi adalah keadaan yang bisa meluputkan tujuan. Dengan bergesak-gesak, belakas-lakas, maka syarat rukun adab daripada satu perbuatan ibadah jadi ketinggalan. Bacaan-bacaan jadi kada babuku baruas, gerak-gerik jadi kada batuma'ninah karena tergesak-gesak tadi. Lagi pula dapat menjerumuskan ke dalam maksiat. Karena bergesak-gesak, kada berpikir panjang, maka perbuatan atau keputusan diambil bisa menjadi suatu kemaksiatan. Karena tergesak-gesak itu menimbulkan empat macam afat, menimbulkan empat macam kerusakan, empat macam penyakit, yaitu yang pertama, orang yang beribadah mengincar kedudukan dalam kebaikan serta istiqamah, dan ia bersungguh-sungguh. Lalu kadang-kadang ia tergesak-gesak untuk meraih kedudukan itu, padahal belum waktunya. Misalnya, menurut arahan daripada guru, ikam baca ini 1000 kali sehari. Nah, kena ikam dalam 40 hari, ikam akan melihat hasilnya, rasanya apa yang dibaca 1000 sehari itu. Nah, inya ini bagasak-gasak, artinya balakas, dibacanya 20.000 sehari atau 2000 sehari. Nang mustinya ujar orang yang mengarahkan, ujar guru, dibaca 1000, kaina ikam 40 hari akan dapat hasilnya, digasaknya 2-3 ribu sehari supaya lakas, padahal belum waktunya. Lalu kadang-kadang ia tergesak-gesak untuk meraih kedudukan itu, padahal belum waktunya. Maka ia menjadi kendur dan putus asa, lalu meninggalkan kesungguhan, sehingga terhalanglah kedudukan itu. Nah, karena handak lakas, dibacanya banyak sehari ini, akhirnya kalapahan. Nah, kada manuntung, hingga seminggu kada tahan lagi. Nah, kada jadi sampai kepada yang dimaksud, terhalanglah kedudukan itu. Kaya ubat jua, ujar dokter, ubat nini ikam minum sabigi sakali nginum tiga kali sehari. Nah, kaina ikam seminggu kalihatan hasilnya. Inya handak lakas, dinginumnya lima bigi sakali nginum. Nah, maka ubat itu kada akan sampai kepada tujuannya, bahkan membahayakan kepada dirinya, dan terhalanglah maksud yang ingin dicapainya itu. Atau kalau tidak begitu, ia bertindak melampau batas dan membahayakan diri, sehingga akhirnya terputus dari kedudukan tersebut. Kada sampai. Amalan-amalan yang dibaca itu ada tahapan-tahapannya. Orang nang pemulaan handak beribadah kepada Allah, nah, ini dibaca sampai di sini. Pelajarannya kitab ini, kitab ini, kada kawa balakas-lakas. Nah, bila mana kita handak balakas-lakas, terputus dari kedudukan tersebut. Jadi, ia berada di tengah-tengah antara telidur dan keterlaluan. Keduanya merupakan hasil dari tergesak-gesak itu. Telah diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Inna dinana hadza matinun, fa awghil fihi birifqin, fa innal mumbatta la ardan qata'a wa la zahran abqa." Artinya, ujar Nabi, sungguh agama kita ini kukuh. Nah, agama kita ini kuat. Artinya, agama itu kada sanggup kita mengalahkan. Agama itu kada sanggup kita mengamalkan seluruh perintah dan anjuran agama. Kenapa? Karena semuaan masa, seluruh waktu itu ada amaliyah-amaliyahnya. Mulai imbah subuh sampai terbit matahari ada amaliyahnya. Mulai terbit matahari sampai duha ada wiridnya. Mulai duha sampai siang ada bacaannya. Mulai imbah zuhur sampai asar ada lagi wiridnya. Mulai imbah asar sampai magrib ada pulang nang dibaca. Magrib, antara magrib isya sudahnya banyak amalan. Nah, jadi agama itu banyak, agama itu kuat, kada kawa dikalahkan. Kita kada mampu tenaga dan umur kita. Sungguh agama kita ini kukuh. Nah, itu maksudnya kukuh tadi. Karena itu, jalankanlah dengan perlahan-lahan. Arti perlahan-lahan di sini bukan arti begimit-begimit, kada. Perlahan-lahan itu artinya dengan bertahap-tahap. Dimulai dengan sedikit bagian dari awal siang, sedikit bagian di akhir siang, sedikit bagian di awal malam, sedikit bagian di akhir malam. Itu permulaan. 24 jam kita beribadah menghadap Allah, kita kada mampu. Rasulullah mengajarkan, ambillah waktu-waktu yang penting. Awal siang, awal malam, akhir malam, akhir siang. Nah, hanyar besasar tunggal dikitan sampai di mana kemampuan kita. Makanya banyak hadis-hadis Rasulullah yang menunjukkan fadilat-fadilat, keutamaan-keutamaan kita berzikir, kita beribadah di awal siang dan akhir siang, awal malam, akhir malam. Banyak hadis yang menunjukkan faidah bagaimana besarnya pahala orang yang beribadah menjelang fajar. Banyak hadis yang menjelaskan bagaimana besarnya pahala orang yang beribadah mulai terbit fajar sampai timbul matahari. Banyak hadis yang menyebutkan keutamaan beribadah menjelang maghrib. Banyak hadis yang menjelaskan keutamaan ibadah orang yang menghidupkan antara maghrib isya. Nah, itu adalah waktu-waktu penting di mana kita kada akan mampu beribadah 24 jam, di waktu-waktu itulah kita mengambil bagiannya. Sebab orang yang telah putus semangatnya itu tidak bisa melintasi bumi dan tidak bisa terus berada di atas punggung tunggangannya. Itu istilahnya. Dalam sebuah peribahasa dikatakan, "Illam tasta'jil tasil." Artinya, jika engkau tidak tergesak-gesak, tentu bisa sampai. Karena sudah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ajalah minasyaitan" itu. Terburu-buru, tergesak-gesak, belelakas, baancap-ancap itu adalah bagian dari syaitan. Ada yang membuat syair begini, "Qad yudrikul muta'anni ba'da hajatihi, wa qad yakunu ma'al musta'jili zalalu." Artinya, kadang-kadang orang yang pelan-pelan itu dapat menemukan sebagian hajatnya, dan kadang-kadang orang yang tergesak-gesak itu terpelisit. Sembahyang duha dua rakaat, tapi dengan baik, dengan perlahan, itu lebih besar nilainya daripada sembahyang duha empat rakaat, tapi tergesak-gesak, terburu-buru, baancap-ancap. Sebab bisa membuat kada berpahala lagi akibat bacaan nang dibaca kada jelas, gerak-geriknya kada betumakninah lagi. Jadi jangan mengejar target empat rakaat duha atau delapan rakaat, itu kada perlu. Nang perlu kita kejar adalah nilainya, nilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi pertama, bahayanya kita tergesak-gesak itu terhalang dari apa yang dimaksud. Yang kedua, orang yang tekun beribadah itu kadang-kadang mempunyai hajat. Itu sudah jelas. Kita banyak keperluan. Lalu ia berdoa kepada Allah Ta'ala. Karena Allah menyuruh kita berdoa bila ada perlu, lalu kita berdoa. Memperbanyak doa dan bersungguh-sungguh. Kemudian, mungkin saja ia ingin doanya segera terkabul sebelum waktunya. Lalu ia tidak mendapatkan hajatnya, sehingga ia menjadi kendur dan bosan. Akhirnya meninggalkan doa, maka terhalanglah hajat dan maksudnya. Nah, jadi kita ada hajat, kita ada keperluan, kita berdoa kepada Allah. Berdoa sehari, berdoa 2 hari, kada kabul jua. Berdoa 3 hari, kada kabul jua. Ampih ha berdoa, bilang kada kabul ha. Nah, handak belelakas kabul nitu. Padahal setiap kali kita berdoa itu sudah kabul. Cuma kabulnya itu bisa kita kada merasa, kabulnya itu bisa sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah. Kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, murahkanlah rezeki hamba-Mu." Artinya, mudahkan rezeki hamba-Mu. Kita berdoa. Nah, maksud kita apa dengan doa itu? Hari ini kita datang banyak duit, dagangan banyak payu. Ya, itu kehendak kita nih. Tetapi Allah menghendaki lain. Dengan doa itu Allah ganti dengan nilainya yang lebih. Umpamanya, kita pada hari ini ditakdirkan oleh Allah mendapat musibah. Nah, musibah. Maka musibah tu karugiannya jutaan rupiah. Musibah itu. Kita hari ini berdoa, "Ya Allah, murahkan rezeki." Amun hari ini dapat kita 500.000, duit sudah cukup banyak nih tuh. Kada dapat duit kita, sehari kan berdagang kada sing payuan. Maka berdoa, maka besukan tadi minta murahkan rezeki. Tetapi takdir Tuhan yang mestinya hari ini kita dapat bala musibah nang merugikan jutaan, itu dihapus Tuhan. Karena doa tadi digantiakan Tuhan. Bujur rajaki kita hari ini kada dapat sesuai apa nang kita minta, tapi takdir nang menunjukkan bahwa kita hari ini kana musibah nang rugi jutaan itu kada jadi. Nah, alahan pada nitu lagi. Mana hakunnya kita hari ini murah rajaki, dapat rajaki hari ini berlimpah-limpah, dapat duit 20-30 juta. Tapi kita buliknya belanja sepeda motor, batis patah, tangan patah, nah, kepala kada kawa bergerak lagi. Mana hakunnya? Nah, dengan doa tadi bisa dipaling Tuhan. Duit nang itu kada jadi murah, kada jadi dapat, tapi bala dihindarkan oleh Allah. Nah, jadi itu kita kada tahu. Jadi setiap kali kita berdoa, kita itu mesti husnuzan bahwa doa kita ini dikabulkan oleh Allah. Bentuk kabulnya itu kita bisa sesuai lawan apa nang kita maksud, bisa nang lebih baik daripada itu. Amun lebih kada baik, kada, lebih rendah, kada, pasti lebih baik. Nah, bila mana kita terburu-buru, kita handak balakas-lakas doa kita itu dikabulkan, kepentingannya bisa kada berdoa lagi kena. Muyak sudah berdoa, kada kabul jua haja. Nah, apalagi nang mendoakan orang-orang saleh, nang mendoakan orang-orang takwa kepada kita, itu pasti kabul. Cuma kabulnya itu tadi kada tentu sakahandak kita. Bisa digantikan Allah dengan yang lebih bernilai daripada apa yang kita maksud. Kenapa? Karena nang paling tahu kebutuhan kita, nang paling tahu hajat kita, Allah Ta'ala. Lebih tahu daripada kita sendiri. Napa nang kita perluakan hari ini? Nang paling tahu tu Allah Ta'ala. Nang paling tahu Allah Ta'ala nang kita perluakan hari ini. Allah lebih tahu daripada diri kita sendiri apa nang kita perlukan. Banyak Allah memberi kita nang kada kita minta. Padahal nang kada kita minta itu saling kita butuhkan, sangat kita perlukan. Nah, jadi berdoa itu kada ada istilah kada kabul, kada ada. Kecuali doa kita kada kakaruan, kecuali doanya kada bujur. Nah, itu mau kalau kita berdoanya bujur dengan aturan-aturannya, itu pasti diterima oleh Allah. Itu sudah dijamin oleh Allah dalam Al-Quran. Allah mengabulkan doa orang-orang yang berdoa kepada-Nya. Jadi kada perlu tagasak-gasak, terburu-buru. Yang ketiga, bahayanya tergesak-gesak itu, terkadang orang yang tekun beribadah itu dizalimi oleh orang lain. Itu sudah ada, sudah nyata ada. Bila kita beribadah kepada Allah, ada orang menzalimi kita, itu alamat bahwa kita akan dimuliakan Allah. Alamat kita akan ditinggikan derajat oleh Allah. Kita nih beribadah, ibadah tu umum, baca zikir kah, menuntut ilmu kah, mengajar ilmu kah, itu ibadah ngarannya. Nah, ada orang nang menzalimi kita, nah, itu alamat kita pacang naik. Bila kada ada orang menzalimi, ranai haja, kada ada peningkatan tu pacangannya. Kaya itu tu pang sudah. Terkadang orang yang tekun beribadah itu dizalimi oleh orang lain. Maka membuat marah akan dia. Kita ini merasa dizalimi, merasa kadada salah, marah. Lalu ia cepat-cepat mendoakan orang yang berbuat zalim. Nah, yang berbuat zalim lawan inya tuh nya didoakannya, ya Allah, matiakan inya sekeluargaan. Nah, didoakannya, habisakan hartanya. Maka doa orang nang dizalim ini bisa kabul. Nang dizalim ini bisa dikabulkan Tuhan lebih cepat. Sehingga orang Islam nang menzaliminya itu mengalami kerusakan karena dirinya. Karena berdoa kepada Tuhan, "Ya Allah, hancurakan inya." Akhirnya jadi rusak. Doanya dikabulkan Tuhan. Dan kadang-kadang ia melampau batas. Nah, doanya tuh melampau batas. Orang menzalim inya sakilan, inya maka mendoakan lawan Tuhan badapa-dapa doanya. Melampau batas. Sehingga terperusuk ke dalam maksiat dan kerusakan. Nah, jadi orang nang menzalim kita itu, kita kada boleh membalas kecuali sebatas kezalimannya itu, kalau handak membalas jua. Namun kita kawa memaafkan, itu lebih mulia lagi. Mun handak membalas jua, jangan lebih dari kezalimannya. Baik balasannya itu berupa hissi, berupa nang zahir, atau seperti doa tadi. Ya Allah, si Pulan bin Pulan menzalim hambamu ini. Ya Allah, Pulan bin Pulan memfitnah hambamu ini. Maka balaslah, ya Allah, sesuai kesalahannya itu di alam dunia ini. Nah, itu kurang lebih doa macam itu. Artinya kita minta balaskan kepada Allah sesuai dengan kezalimannya. Jangan kita nang maandak balasannya. Nah, jangan kita nang maandak balasannya. Bila kita maandak balasannya, mau labihan daripada kezalimannya itu. Allah Ta'ala berfirman, "Wa yad'ul insan bisyarr du'aahu bil khair, wa kanal insanu ajula." Artinya, manusia itu berdoa minta keburukan seperti doanya meminta kebaikan. Berdoa itu mestinya minta kebaikan. Inya kada berdoa minta celakakan orang nang menzalim inya. Manusia memang suka tergesa-gesa, suka terburu-buru. Nah, jadi samuaan itu akibat terburu-buru. Mendoakan orang nang menzalimi inya melebihi batas dari kezalimannya. Yang keempat, bahayanya kita tergesak-gesak itu, asal dan pokok ibadah adalah wara. Wara itu artinya adalah bersikap hati-hati dalam seluruh aspek kehidupannya. Baik masalah ekonominya, baik masalah tutur katanya, baik masalah apa yang dilihatnya, baik masalah apa yang didengarnya, baik masalah apapun, inya selalu berhati-hati. Itu ngarannya adalah wara. Kenapa? Karena sesuatu nang kita lihat itu ada nang hukumnya nyata halal, ada nang nyata hukumnya haram, ada nang kita lihat itu kada tentu, kada jelas hukumnya halal haram. Nah, kalau kita bersikap wara, kita kada melihati itu. Sesuatu nang kita dengar itu ada nang nyata-nyata haram, ada nang nyata-nyata halal, ada nang kada jelas, bisa halal, bisa haram. Nah, kalau kita wara, kita kada akan mendengari perkataan itu. Sesuatu nang kita pakai Itu minum, kita makan, ada nang jelas halal, ada nang jelas haram, ada nang abu-abu, nang kada jelas. Nang kada jelas itu kita disuruh menjauhi kalau kita bersifat wara. Nah, jadi wara bukan hanya sekadar makan, minum, pakai, berkata-kata pun dituntut kita wara. Ada perkataan nang boleh kita ucapkan, amar ma'ruf nahi munkar, nasihat menasihati, memberikan petunjuk, itu perkataan nang baik. Ada perkataan nang jelas-jelas haram, berdusta, menggibah, namimah, macam-macam, itu sudah jelas haram. Ada perkataan nang bisa haram, bisa halal. Nah, kalau kita wara, kita kada mengata itu. Perkataan nang bisa halal, bisa haram itu kaya apa contohnya? Antara lain memuji. Nah, memuji. Kita memuji orang di hadapan orangnya. Nah, kita puji. Kita memuji orang itu bisa berpahala, bisa berdosa. Kalau kita memuji itu balabihan, berdosa. Labihan daripada nang sebujurnya. Atau kita puji inya, akibatnya inya jadi sombong, jadi congkak gara-gara kita puji. Nah, pujian kita itu jadi dosa. Ada jua orang nang begitu dipuji, inya bertambah syukur kepada Allah. Begitu dipuji, inya tambah dekat kepada Allah, berpahala. Nah, jadi pujian ini sesuatu yang bisa membahayakan kita, bisa mencelakakan kita. Kita memuji orang nih. Nah, kalau kita wara, kita kada perlu memuji orang. Karena bersikap hati-hati. Nah, dalam Ihya disebutkan itu secara panjang lebar. Bagaimana kita memuji orang itu hukumnya. Nah, itu perkataan puji-pujian nang bisa membahayakan, bisa memberikan manfaat. Nah, oleh karena itu Imam Ghazali mengatakan termasuk bahayanya lisan adalah memuji itu. Yang keempat, asal dan pokok ibadah adalah wara. Dan wara itu berasal dari pandangan yang teliti dan penyelidikan yang sempurna terhadap segala sesuatu yang selalu terjadi, seperti makan, minum, berpakaian, berbicara, dan berbuat. Nah, kalau kita terdesak-desak, terburu-buru, kita kada kawa bersifat wara. Karena wara itu memerlukan perlahan, memerlukan kehati-hatian. Apabila seseorang terdesak-desak dalam segala urusan, tidak mau perlahan-lahan, dan tidak mau berhati-hati untuk mencari kejelasan apa yang dihadapi, tentu ia tidak dapat berhenti dan memandang segala urusan yang dihadapi itu dengan semestinya. Dan ia cepat-cepat berbicara. Kada sampat bapikir, ni mun kuucapakan bamanfaat atau kada, amun kusampaiakan ni baik atau kada, kada sampat karena terburu-buru diucapakan. Nah, lalu jatuh ke dalam kesalahan. Ia bersegera kepada makanan, lalu terjerumus ke dalam perkara haram dan syubhat. Begitu pula dalam setiap persoalan hidup, sehingga ia kehilangan sifat wara. Mana ada kebaikan ibadah, mana ada kebaikan dalam ibadah yang tanpa wara? Sahabat Nabi berkata, "Andai kata engkau sembahyang siang malam, andai kata engkau puasa sehingga awak ikam kurus sehingga tulang belulang haja lagi, itu kada akan diterima oleh Allah kalau tanpa disertai sifat wara itu." Nah, jadi wara ini adalah sesuatu kedudukan yang sangat menentukan ibadah kita diterima atau ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala orang yang terdesak-desak berada dalam keadaan terputus dari kedudukan, kedudukan kebaikan, terhalang segala hajatnya, menjadi penyebab kerusakan para muslim dan dirinya sendiri. Kemudian dikhawatirkan terluputnya wara yang merupakan modal ibadah, maka sudah semestinya manusia mencurahkan perhatian kepada hal tersebut dan menghilangkannya dan memperbaiki diri sesudah itu. Rasulullah menjelaskan, "At-ta'anni minallah." Bersikap perlahan-lahan itu dari Allah. Bersifat perlahan-lahan, perlahan-lahan di dalam lain galai, galai lambat, lain lagi nitu. Maksud perlahan-lahan itu, perlahan-lahan ini artinya macam membaca bacaan, kadangaran huruf-mahurufnya. Gerak-geriknya jelas betuma'ninahnya. Dalam maambil keputusan, kada terburu-buru, kada tagasa-gasa, sudah dipikirkannya. Dalam berkata-kata, dipikirkannya. Segala macam dipikirkan, kada terburu-buru. Nah, itu yang dimaksud dengan ta'anni minallah. Perlahan-lahan itu dari Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkenan memberikan taufik dengan karunia dan anugerahnya. Amin ya rabbal alamin. Nah, hingga situ mengenai takabur. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم.